Moien zesummen a wëllkomm bei engem neiem Review iwwert d'Playmo Space Rei. Déi leschte Kéier hate mer de Set 35 34 eis ugekuckt. Bah, haut komme mer dann eben bei d' 35 35, déi grouss Ausféierung vun dem Modell. An ech muss soen, et ass fir mech wahrscheinlech den Highlight vun dëser Serie. Mee dat gesi mer dann vläicht bei engem spéideren Fazit. Direkt op den éischte Bléck gesäit een, dass dat doten effektiv méi eng vergréissert Versioun ass, eng XL-Versioun vum 3534. Et sinn déi selwecht Designsmerkmaler, déi selwecht Zubehör, mir hunn déi selwecht Kabinn. Dës Kéier hu mer e bësse méi vergréissert Flilleken, obwuel och ech fannen nach nach ëmmer hei hätten se kënnen nach e klengen Tick méi grouss sinn, dann hätt ee vläicht nämlech kënnen hei ënnendrënner och nach Düsen maachen. Dat wier den Dram gewiescht, well effektiv déi Düsen hei hannen, dee Motor do, deen ass e bëssen ënnerdimensionéiert fannen ech. Et geet, et hält sech, mee bon, wéi gesot. Och hei hu mer erëm d'Idee, dass mer mat esou enger Aart Fiederung iwwerall kënne landen, iwwerall kënne fueren. En huet jo och schéin Buedemfräiheet nach, alles tiptop. Firwat hei dat Zubehör läit, dozou komme mer hei op der Säit hei riets, do dozou komme mer nach. Hei hannen ass alles wéi gehabt. Eng kleng Klapp, déi leider net bis ganz un de Buedem geet. Also et ass wierklech déi selwecht Mull, déi se benotzt hunn fir de 35 34. Do hätten se sech e bësse besser kënnen dru ginn. Dann hei vun der Säit. Hunn hei erëm déi Scheinwerfer, de Radar, wou de Chrom awer e bëssen dës Kéier méi gelidden huet. Ech maachen elo net extra op. De Cockpit ass hogenau dee selwechten och. Mir hunn souguer, wann der et gesitt, hei de selwechte Sticker bannendran. Wéi gesot, et ass haaptsächlech hei, wou sech d'Verännerunge sinn, fir dat Ganzt méi grouss ze man. En Highlight fann ech, wat wierklech flott ass, ass hei, wann een hei opmécht. Ech weess net, ob dat hell genuch ass. Voilà. Sou. De ganze Computerraum hei, dat fannen ech wierklech flott. Dat gehéiert sech eben effektiv fir mech an eng, an e Raumschëff fir Expeditiounen ze maachen. An natierlech e grousst Raumschëff brauch vill Computeren, dat wësse mer all. Voilà. Déi 3 kënnen natierlech d'Astronauten dra sëtzen, natierlech och an hirer voller Monture. Hei gesi mer e klengen Nodeel, wat, ech hunn nach net driwwer geschwat gehat, wat déi al Modeller bei Playmobil war. An zwar hei iwwerall war Lächer am, am Raum, an der Deko. Dat konnt effektiv zimlech nerven fir déi kleng Stécker, wa se dragefall sinn. Dat hunn ech mëttlerweil gesinn an den neie Modeller, dat déi sinn, déi Banneräims, déi si komplett geschloss an do kënnt, do verliert een näischt méi. Hei war dat effektiv eng Plo. Eng kleng Krankheet, wat ech bei deem heien opgefall ass, dat sinn hei déi Scheiwen hei. An zwar, ech weisen iech dat eng Kéier, déi heite ginn ganz séier raus. Elo natierlech net. Mee kënnt mer gleewen, éineschter wou ech dru gefummelt hunn, ups, voilà, direkt eraus. Déi heien hat ech schonns enk ugepecht. Mat der 35 36 hat ech dee selwechte Problem. Mat der 35 34 ass mer dat bis elo nach net opgefall. Haten se hei Problemer mat der Déngen? Sinn d'Scheiwen vläicht e ganz klengen Tick ze kleng? Ass de Plastik dee mat der Zäit schafft? Ech weess et net, et ass e bësse schued, well déi muss een effektiv upechen, fir dass se och wierklech op der Plaz bleiwen. Komm eng Kéier hei e bëssen bei den Zubehör, wat mer hei haten. Wéi Dir gesitt, et war, mir hunn 3 Piloten dës Kéier derbäi, e gielen, e rouden an natierlech e wäissen. E bësse Wäerzeug. An nach dat heite Stéck, wou och hei eng Scheif mëttlerweil feelt. Mee et ass dat selwecht Stéck wéi beim 35 34. Hei kann een opmaachen an dann kann een dat benotzen. Wou ech awer elo net weess ass, ob een zum Beispill den 35 34 mat esou engem Stéck ka verlängeren. Dat weess ech net. Dat hunn ech bis och elo nach net ausprobéiert. An zwar gëtt e ganz einfache Grond. Dee Plastik hei, deen Playmobil benotzt huet, dee war schonns deemools. Op der enger Säit ass se net wierklech zerbriechlech, mee op der aner Säit, et ass awer och net dee flexibelsten. An déi heiten, déi hu elo jo schonns iwwer 35 Joer um Bockel, bal 40. An deen, ech hunn Angscht, dass de Plastik ze sprock ginn ass mat der Zäit. An dofir wëll ech elo net onbedéngt trauen, fir alles auseneen ze huelen. Well et ass nämlech esou, de Mëtteldeel hei kann een erofhuelen. Dat heiten tëschent déi zwee maachen, Fliggeleken drun a weider fléien. Während dat heiten esou wéi e Container do stoe bleift fir weider ze forschen. Mee dat gesi mer op der Box, dat ass op der Box ass et ganz schéin erkläert, sou datt een, sou datt ech och net noutwenneg fannen fir dat auseneen ze huelen. Wéi gesot, dat ass einfach eng Saach, dat ass u sech alt erëm se ganz gutt, mee et si puer esou Punkten, zum Beispill hei déi heite Stëfter, ech weess net, ob een déi do gesäit, ech hat déi éischt erausgeholl, uh, ech hu Blutt geschweesst. Kucke mer eis bei der Këscht eng Kéier un, déi zimlech grouss ass. Voilà. Ech mol bëssen d'Kamera besser aus, voilà. Wéi ëmmer ganz klassesch, mir änneren näischt wat funktionéiert, firwat och. Ech mengen dat doten ass eng Këscht déi an all Regal opgefall ass. Hei hannen hu mer erëm wéi se gebaut gëtt, dës Kéier awer d'35 34. Hei hu mer déi selwecht Foto wéi op der 35 34, esou eng ähnlech och erëm hei, erëm mat deenen helle Scheiwen, well mer hei déi däischter Scheiwen hunn. Hei gesi mer och nach eng Kéier e bësse méi en Ausschnëtt, wéi se zesumme gebaut gëtt. Ech fannen dat eigentlech witzeg, fannen dat flott. An hei gesi mer, dass mer 3 Figurine kënnen drapassen. Dat ass wierklech eng schéin, schéin Këscht. Voilà. Hannendrop näischt Spezielles, dat Diorama hei kenne mer. Hei déi zwou Fotoen hei kenne mer och. Ännert sech jo näischt, dass dat déi selwecht Stécker. A wa mer e bëssen hei erauszoomen, esou, gesi mer hei wéi erëm den zesummegebaut gëtt an hei erëm déi Idee, dass benotzt ka ginn, fir op schwéierem Terrain ze fueren. An da kucke mer eis eng Kéier déi Funktioun un vum am Uneen auseneebauen. Hei gesi mer déi ganz Stécker nach eng Kéier. An dann, do muss ech mat der Kamera e bëssen hin an hier fueren, et gëtt e bësse gewackels. Hei gesitt der ëmmer, wéi se sech dat virgestallt hunn. Hei ass dann déi Base, dee Container eigentlech fir ze forschen. An dann hei setzt een dann dat zesummen. Idealerweis wier et elo gewiescht, wéi gesot, ech hunn probéiert et net, dofir ass et just nëmmen eng, eng, vu mir eng Idee, wier natierlech besser nach gewiescht, et hätt een dat dote Stéck, dat Mëttel an dat doten zesummesetze kënnen an dann alles zesummen. Dat wier effektiv méi schéin gewiescht. Villäicht ass et méiglech, wéi gesot, mee ech dat heiten Deel an deen heiten Deel hunn ech guer net méi lass kritt an ech wëll se och natierlech net futti maachen. Hei sinn natierlech awer d'Flilleke bëssen ze grouss, dat gesäit e bësse komesch aus. An et gesäit een hei och, hei sinn och nëmmen 3 Puer Rieder drop, während an der grousser Versioun 4 Ried, 4 Puer drop sinn. Voilà. Wéi huet iech de Modell gefall? Also wéi gesot, fir mech ass villäicht de gréissten Highlight vun dëser Serie. Gefält mir einfach ganz gutt, well e sou grouss ass. Ech war ëmmer Fan vu Fligeren oder Autoen, déi vill Computeren hunn an eng gewësse Robustheet hunn. An ech fannen den heite Modell, deen erfëllt all déi Iddien. Ech soen iech op jiddwer Fall mol villmools Merci, dass der gekuckt hunn an soe bis zum nächste Kéier.